Cześć kochani, witamy w nowym vlogu. Dziś witamy Was z Akranes, w miejscowości położonej około 40 minut od Reykjaviku, czyli stolicy Islandii. I pokażemy Wam, co można tutaj zwiedzić. Idziemy właśnie na latarnię, na górę. Udało nam się załatwić to, bo na Islandii nie każdy może wejść do góry. A idzie z nami przemiły pan Islandczyk, który nam opowiada dużo o tym miejscu. Dużo gwiazd tutaj śpiewało, nagrywało teledyski. Także no jest to bardzo fajne miejsce. Akustyka w środku ponoć jest baja. So how long has it been taking care of the lighthouse? I've been doing this for 12 years. 12 years. Yeah. Okay. And when I started this, it was not really a clever idea Why? because no one had done it before in Iceland. That's why. Okay. Because people didn't believe on this idea to make it a tourist attraction or something like that. People told me no one is like to go into a lighthouse. There's nothing special about lighthouses. But there are so many lighthouse nerds in the world. Yeah, but they were wrong. I can see the tourists who came here every day. Yep. So how many tourists visited like yearly here? We have around maybe 5 to 10,000 people. I don't know. Something to do. Yeah, between So like the whole population of Akranes. yeah, Okay. yeah. Nice. And before I started this job, there were almost no tourists in the town. But it have changed all these. Yeah, years. because I think that all Iceland came like a big tourist destination. So Yeah, it changed. yeah. And people like to visit lighthouses and churches and stuff like that. Okay. What else can you tell us about the lighthouse? So by accident we found out that it's really good echo in the lighthouse. So a lot of great musicians from all over the world have been Okay. doing music in the lighthouse. I can tell you some names if you like to. Yeah, we'd love From to. yeah, So, we have any famous? any famous Sara Larsson from Sweden. This is like Svavar Knútur. He's a guitar player. He plays the ukulele sometimes. This is called the in the lighthouse than outside. Before I opened the lighthouse for public, I took a photo of the small one, not this one, but another one, and it was starting breaking down a little bit, the small one. So I took a photo, I posted it to a newspaper in Reykjavik, named Morgunblaðið, and I told them we have to save this lighthouse because it's one of the oldest concrete lighthouses in Iceland. Teraz tymi schodami do góry. A pan mówi, że na drugim piętrze jest jeszcze lepsza akustyka. I że będziemy zafascynowani. A? Dawaj. It's amazing. This is the concert hall. We can do it all together, not together. I can start, then you. I like. Czwarte piętro, idziemy wyżej. Słyszę coś tam. No. So like 10 seconds after you finish the sound, you just You can still hear it. Yeah. Okay, so up there is only the light. Yeah. I gorzej zejść zawsze, nie? Po drabince. No fajnie. Czekaj. Idzie prezes. Prezes. Naczelny YouTube'a. Hello. Nice to meet you. A więc, to jest całe źródło tego zamieszczania, czyli wielka soczewa w latarni.
I tu taka ciekawostka, tam na dole leży żarówka. I wyobraźcie sobie, że ta właśnie żarówka rozświetla całą okolicę. To soczewki. Soczewka jest na tyle konkretna, że stanowi 60% kosztu budowy całej latarni. Tak jak widzicie, w Akranes znajdują się dwie betonowe latarnie. Większą z nich budowano w latach 1943-44, a do użytku oddano w 1947 roku. Konstrukcja latarni liczy sobie niespełna 23 metry wysokości, natomiast światło latarni położone jest na wysokości 24 metrów i widoczne jest z odległości do 15 mil. Druga, mniejsza z nich, wznosi się na wysokości 10 metrów. Co ciekawe, jest to najstarsza betonowa latarnia morska na Islandii, a o jej remont walczył właśnie Hilmar, którego poznaliście na filmie. I jak? Dał radę? Księga gości. Pisz się ładnie. Co pisujesz w nazwisku? Pokazujesz? Bye. Podobało się? Bardzo. Dużo ciekawostek, nie? Już parę miesięcy mieszkałem w Akranes i nie miałem takiej okazji. Tak ci załatwiłam. Kiedy pożegnaliśmy się z Hilmarem, ten wrócił i zaproponował, że pokaże nam coś jeszcze. Zabrał nas do centrum Akranes i pokazał dwa murale. Autorami tej sztuki są dwaj jego serdeczni przyjaciele, Bjorn i Haldun. Stworzenie pierwszego z malowideł zajęło artystom 3 miesiące i przedstawia sylwetki islandzkich artystów. Natomiast drugi mural w całości poświęcony jest Davidowi Bowiemu, którego są ogromnymi fanami. Zresztą co od razu widać. Mati robi zdjęcia. Jak na fotografa przystało. Max stoi. Pan nam opowiada. Grzeję sobie rączki w kieszeni. No, troszeczkę zimno. Gdzie idziemy teraz, Mateusz? Teraz idziemy dokładnie tam i nie wiem jak to nazwać. Są jakieś takie termy lokalne, czy może jakieś baseniki takie z ciepłą wodą? Trzeba już to zbadać właśnie. Jak będę Zobaczymy, wracał, to już opowiemy. będę wiedział. Bardzo mnie martwi odległość oceanu. Max idzie z siatką z bonusa, jak turysta. Ja jestem jak lokal. Jak locals? I w tej oto budce jest kasa, jest tutaj też toaleta. Bilet za jedną osobę 2500 koron. Ej, co się wtryniasz, Andrzej? Co się wtryniasz? Ale już wam wyjaśnię I dlaczego. od razu ci mówię, nie będę tego wycinał. Albo nie, powiem I wam, ciebie też nie. powiem wam później. Póki nikogo nie ma, tak wyglądają szatnie do tego miejsca. Jest tu bardzo, bardzo zimno. Tu jest damska, tam po prawej stronie jest męska. I najpierw trzeba wziąć prysznic, a tu jest miejsce na ręczniczki. No. Fajnie wam ciepło? Zmiana warty. To jest poświęcenie dla vloga. Wyszedłem z ciepłego basenu na mróz. Halo, halo! Znajdujemy się w kompleksie Gudlau. Składa się z 3 pięter. Na samej górze mamy taras widokowy.
Środkowy taras to są prysznice oraz ten oto basen, który widzicie. Jest kilka pomieszczeń. Na samym dole jest niewielki brodzik dla dzieci. Jeżeli chodzi o cenę, to jest to 2500 koron. Kiedyś to było 500 koron. Natomiast cena wzrosła. W zamian dali dostęp do basenu miejskiego, który jest nieopodal. No, możesz wspomnieć, że szatnie są raczej mało przyjazne ludziom, użytkownikom. Szatnie są bardzo nieprzyjemne, ale to już widzieliście. Fajne jest to, że stąd mamy zaledwie kilkanaście metrów do oceanu, gdzie możemy się przejść, pomorsować. Patrzcie tylko to, co oni robią. Co oni robią? O, fuck. A teraz trwają rozmowy. Chłopacy wrócili z morsowania, które trwało aż 30 sekund. I pan w tym momencie zaczął zagadywać, że czy z niego sobie żartują. No, w każdym bądź razie chłopacy wrócili i teraz rozmowy trwają. Bardzo miło. Bo Islandia to w ogóle jest bardzo przyjazny kraj. I ludzie są tutaj ciekawi siebie nawzajem. A przy tym mamy piękne słoneczko. Idziemy jeszcze teraz na basen, który jest w cenie tego biletu, a tam już nie będę mogła nagrywać, także do zobaczenia na kolejnej atrakcji. Więc basen znajduje się tam, a ten drugi basen miejski jest tutaj. Wejście od bocznej strony, tak jakby od ulicy. No. Czyli kawałek musieliśmy przejść, od tutaj w strojach. No i tam już byliśmy, bardzo fajny basen, polecamy również. Jest duży basen taki z chłodniejszą wodą i takie ala jacuzzi, ale bez bąbelków. Fajnie weszłam sobie o tutaj. A ścieżka jest obok. No nie przejmujcie się, nie ma tego złego. Chłopaki już poszły do przodu. Zapomnieliśmy z tamtych baseników jeszcze bidona. Tutaj, o, tu są przybieralnia do tego basenu naturalnego. Teraz chcielibyśmy jeszcze podjechać na jedzenie, bo już jesteśmy głodni, a następnie to zobaczycie gdzie. Nie będę zdradzać. Znaleziony? Zanim wyjechaliśmy jeszcze za Kranes, postanowiliśmy odwiedzić stary wrak. Nosi on dumną nazwę Hufrungur, co oznacza delfin. Co prawda nie odnalazłem żadnej fascynującej historii z nim związanej, jednak wiem, że został on zbudowany w stoczni w Akranes w 1955 roku i przez długi czas był częścią floty śledziowej. Dziś niszczeje, jednak cieszy oko fotografów i turystów. Zobaczcie sami, czyż nie jest piękny? O, bębuś! Ja co zrobiłem? Zapomniałem się. Idziemy teraz na dwa wraki statków i Max mówi, że to są statki wielorybnicze, aczkolwiek nie jestem pewien, trzeba to sprawdzić. Przeczytałem? Tak przeczytał? Tak jak internet. A o miejscówce tej wiemy No od poczekaj, Ewy. możesz stanąć chwilę? Jeszcze chciałabym cię o coś zapytać.
Gdzie jest plaża? Gdzie jest plaża? Jak daleko jest jest to plaża. od miejscowości Akranes? Jesteśmy około 35 km od miejscowości Akranes. Na północ. To nie jest on. Gdyż ponieważ te statki są na dole. No i mamy takie dwa autowraki. Islandia jest jednym z niewielu krajów, które nadal zezwalają na wielorybnictwo. Zdobycie ropy wielorybiej i pożywienia to główny cel polowań. Jednakże opinia publiczna na ten temat jest podzielona. A jeżeli zdania są podzielone, to nie brakuje organizacji międzynarodowych walczących z połowem tych pięknych ssaków. Jedna z takich organizacji zorganizowała sabotaż stacji wielorybniczej w Hvalfjordur, czyli miejscu, w którym się teraz znajdujemy. Efektem tych działań było zatopienie 2 statków wielorybniczych. Natomiast kilka dni po zatonięciu statki zostały wydobyte i odholowane na brzeg, gdzie stoją do dziś. Tego to tym pięknym widokiem kończymy dzisiejszego vloga. Oczywiście zapraszamy na kolejne, bo to nie wszystko. Oglądajcie, bądźcie na bieżąco. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Opowiadaj, Mateusz, jak wrażenia z wejścia do oceanu? No, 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 no. I teraz Mati zaskoczony, ponieważ to jest szatnia. Nie, ja nagrywam teraz Morsa. się uwalił na kamień jak mors. No typowo, nie? Kokotka. Jak taka koszka.